Namong meet up yata sa Spency 7-Eleven. Tapos after ato nagsangyup ni kanang kontakay. So sige kontakay. Naisipan ako mo adto sa ilaha, tapos manangid siya ang ginikanan nga mamisita ko sa iya. Entertain ako siya, and then at the beginning mara siya og too good to be true kay grabe siya mo persige. Magkinadawon na kay night shift man ko, so naagyapon siya hantod sa magbinuntag siya. So mao to siya, gihatagan ako siya og chance na basig siya gyud tong guy nga para sa ako. Teman, kayak kayo Okay na, wala na yata sa'yo. wala na atras ini. Goods na ka. Wala goods na kayo. Okay na ka. Okay na kayo. Congrats. Thank you. Thank you mga bro. Malipayong tang nagtapo karon tungod ni ining dili lamang kay nagsaulog ka sa Santos ng Misa, kundi adlaw ron nila ni Zaldi Jr. o ni Vanessa silang kamilihon. Then nag-click me, and then from there we move forward with our relationship. Tapos sige na mo guban, ma-realize ni mo nga kanang sulod yun siya mong utok, mga siya na ang gusto ni mo makauban. Nagka-okay, nakaila ko siyang ginikanan, gidawat po ko siyang ginikanan. Maisip din ako pag makakita kong simbahan niya, pakasulan siya, God. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. Made it to a long way. Promise na ako na, love. Tanan, gusto nimo, buhaton, naara ko kauban ka. To my dearest Zaldi, I knew you were the one. I admire you and look up to you for all the good that you bring to this great big world. You are so blessed with a rare heart. Still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Ready for what? Yes, they're ready. Already rumble. You're still the one I kiss goodnight. Vanessa, did you come here of your own free will to bind yourself forever in the love and service of your husband? Father. Zaldi Jr., did you come here of your own free will to bind yourself forever in the love and service of your wife? Yes, Father. Just look at us holding on. We're still together. Wala akong kabalo, wala akong kasabot, akong gibati. Pero, wala po ko kulba excited lang ko. Basta para sa ako, wala na ilain na kalipay nga makauban ka. O sa timog kinabuhi na ako,
ikaw nang yun gusto na ko makauban. Mao gini siya ang akong pangaya sa Ginoo, ang matubang sa altar o makauban na ang the one. And with that, I am the richest girl to get married to you. Still the one. You're still the one. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Looks like we made it. Look how far we've